tom kev. Ces tuaj tos kev ntawm no, ces coj tuaj nrhiav lawv me thiab npaum. Coj tuaj nrhiav niam txiv nrhiav txiv tshiab. Tsis yog koj tus, tsis yog koj tus. Coj ntxhais tuaj nrhiav niam nrhiav txiv tshiab ne. Los txog ntawd kuv tseem xav tias kev tau ntawd tos neb los ces kuv los txog qhov ces txoj kuv taug tsis laib lawm thiab. Yog kuv tsheb pheej zog mas kuv los ntej. Neb tuav nws mus taug tus tshaj lawm tuav. Kuv taug no tuav. Hnub no niam thiab txiv coj tau los txog vaj txog tsev lawm. Twb tau mem tau npaum ne. Twb tau mem tau npaum tseem quaj. Mus puas tau nram tsev, noj mov rau, txhob mus, ze los tsis mus. Los me. Los kiag.